D'Nationalarchiv ass eng Plaz an där vill Recherchë gemaach ginn. Ma wat fir Informatioune fënnt een iwwerhaapt bei eis? Wéi leet een sech am beschte bei senge Recherchen un? A wéi eng Servicer wäerte mir um Belval eise Lecteuren ubidden? Dat erkläre mir iech an dësem Video. Am Nationalarchiv ginn Archivdokumenter conservéiert, déi en historeschen Intérêt hunn. Eis Dokumenter gi bis an d'aacht Joerhonnert zréck. Mir conservéieren haaptsächlech ëffentlech Archiven, also vun de Ministèren an Administratiounen, ma awer och privat Archive vu private Persounen, Associatiounen oder Entreprisë wéi zum Beispill der Arbed. An dësen Dokumenter fënnt een natierlech immens variéiert Informatiounen. Eis Lecteuren hunn deemno ganz ënnerschiddlech Motivatioune fir bei eis ze kommen, professioneller oder privater Natur. Haaptsächlech handelt et sech ëm Historiker oder Geschichtsstudenten, Ahnefuerscher, ma awer och Journalisten oder Privatpersounen, déi méi wëllen iwwert d'Geschicht vun hirer Famill gewuer ginn oder sech fir d'Geschicht vu Lëtzebuerg interesséieren. D'Dokumenter kënnen an eiser Salle de lecture consultéiert ginn. Déi befënnt sech an eisem Haaptgebai um Helleg-Geescht-Plateau a wäert viraussiichtlech 2026 an eisem neie Gebai um Belval hir Dieren opmaachen. Ëmmer méi Dokumenter kënnen awer och online consultéiert ginn. Fir d'Dokumenter kënnen ze bestellen an anzegesi muss ee sech fir d'éischt als Lecteur beim Nationalarchiv aschreiwen. Wann ee bis ugemellt ass, kann een iwwert eis online Datebank d'Dokumenter bestellen a kritt se am Liessall zur Verfügung gestallt, konform zu de Kommunikatiounsdélai'en, déi am Archivgesetz vun 2018 festgehale sinn. Am Moteur de recherche fënnt een d'Inventairen zu de verschiddene Fongen, déi am Nationalarchiv conservéiert ginn. En Inventaire ass e ganzt wichtegt Instrument fir jiddereen, dee Recherchen an engem Archiv wëll maachen, well den Inventaire beschreift, wéi eng Dokumenter respektiv Dossieren sech an engem Fong befannen. D'Inventairen zu de Fonge bereetstelle gehéiert och zu enger vun den Haaptmissioune vum Nationalarchiv. Et ass eng wichteg Aarbecht, well duerch d'Inventairen eis Lecteure gewuer ginn, wéi eng Dokumenter bei eis conservéiert ginn. An eiser Salle de lecture kann een déi original Dokumenter souwéi Mikrofilmer consultéieren. Mat heem huele kann een d'Dokumenter awer net, et handelt sech ëm Unikater, deemno muss ee bei der Consultatioun ganz gutt oppassen an eng Rei Reegele respektéieren, déi an eisem Règlement interne vermierkt sinn. Charten aus dem Mëttelalter däerfen zum Beispill just mat Händsche manipuléiert ginn. Bei aneren Dokumenter ass dat net néideg, hei ass et awer wichteg sech virdrun d'Hänn gutt ze wäschen. Wann Dir an d'Archiv kommt, gitt Dir vun eise Mataarbechter agewisen, wéi Dir mat den Dokumenter musst ëmgoen. An der Salle de lecture kann een och selwer Scanne vum Gros vun den Archivdokumenter maachen. Dat vereinfacht d'Recherche, well een esou d'Dokumenter och a Rou doheem nokucke kann. Stéchwuert Scannen, D'Digitalisatioun spillt och am Archivberäich eng ganz wichteg Roll. Zanter 15 Joer beméie mir eis fir d'Archivdokumenter och online accessibel ze maachen. Esou ass zum Beispill den Etat civil vu virun 1920 integral online consultabel. Och déi historesch Archive vun der Chamber a vum Conseil d'État sinn numeriséiert a kënnen iwwert eisen Internetsite agesi ginn. Mir ginn oft gefrot, ob mir schonns alles numeriséiert hunn. Leider ass dat nach laang net de Fall. D'Numerisatioun vun Archivdokumenter dauert immens laang an hëlt vill Budget an Usproch. Se ass awer immens wichteg fir d'Dokumenter à distance zur Verfügung stellen ze kënnen an d'Originaler och esou besser ze schützen, well se dann net méi physesch manipuléiert ginn. Am neie Gebai um Belval wäerte sech fir d'Lecteure vum Nationalarchiv eng Rei nei Méiglechkeeten opdoen. Amplaz vun aktuell 16 Aarbechtsposten, wäerten et der um Belval 48 ginn. Et sinn och Raimlechkeete virgesi fir kënnen am Grupp gemeinsam op Dokumenter ze schaffen. An engem Multimediaraum wäert ee kënnen souwuel digital born wéi digitaliséiert Dokumenter agesinn. Groussformateg Dokumenter wéi Kaarten a Pläng wäerten och op enger dediéierter Plaz kënne gekuckt ginn. D'Nationalarchiv wäert deemno och an Zukunft eng Plaz bleiwen, an där een als Student, Historiker, Anefuerscher oder allgemeng interesséierte Bierger vill spannend Entdeckunge maache kann.